Yma ynghylch y Defaid, dwi'n cael cipolwg sydyn ar lyfr sy'n cael ei lansio heno gan Gymdeithas Defaid Llanwennog. Llyfr arbennig iawn Eric Evans sy'n crynhoi'r holl bethau chi wedi bod yn gwneud dros y 60 mlynedd diwethaf. Ie, 60 mlynedd o'r Gymdeithas. A just gweud ti pot o le ddechreuodd y bryd yn gwreiddiol yn ardal Llantwni fyra. A le maen nhw wedi dod yn ystod ni, ynddo fe? Y beirniad fan hyn, Lawrence Jones o Ddyfnaint, i weld y bethau i gwneud rhestr fer. Mae e wedi, fel arfer, unwaith mae wedi cael nhw'n weddol res, mae dwi'n mynd newid i feddwl yn ymal iawn o dyn. Yn sicr o'i farn, a mae hwnna'n beth da am beirniad. Odi, mae fe, na fe. Mae'n weddol bendant yn beth mae'n hwylo am bydden ni'n meddwl, ynddo fe? Yn nosbarth yr oen menw, oedd yna 13 i ddechrau, ond pwy sy'n cyrraedd y brig ar hyn o bryd? Mae 'da ni Eiros yn y pen pella sydd yn dod o ardal Cwm Sychbant. Mae e a Janet newydd ddod mewn i'r bryd y gwir i gwir, ond maen nhw wedi bod yn cadw nhw'n blynydde, ond newydd ddod mewn tro gynta lenni i'r sioe yn Llanelwedd yma. Wedyn mae Dai Williams a Aled Trw o... Maen nhw'n dod o, Nant y Caws. Mae 'da ni Gareth wedyn Parc yr Hos, ardal Gors Goch, yn drydydd. Ag yna. Yn bedwaredd wedyn mae Hugh Evans o Ffarmall Goch. Floc number 1 fe i deulu yw'r floc number cynta sy'n yn y llyfr, ynddo fe? A fe wedi ennill pencampwriaeth y Llanwennog. Biti rhyw... 20 o weithiau? Fi'n credu 7 ar 20 rhywbeth fel la. Odi, dros y blynydde, ynddo fe? Yn rhyw i'r bryd. Bumed wedyn mae Caris Evans o Penrhyrbyr, floc Penrhyrbyr yn gysylltu ymlyn. A wedyn Luke Watts, mae e'n dod lawr o bwys Narberth, fe sy'n chweched. Dyn ni'n gweud bod ein yn oen menw cryf iawn ac yn adlywyrchiad da o'r bryd. Maen nhw'n deip, byddai'n gwneud 3 medre i mi nhw'n gwir i wir. Cytuno gyda'r drefn fel mai? Odw, ar y cyfan, mae'n neud jobyn dage. Mae'n hwylo yn power, mae'n moyn rhywbeth a cig arnyn nhw. A chi'n lle gweld y bobl sydd wedi bod yn rhoi... O, mae'n ail y wir o to. Mae dage Hugh nawr. Hugh Evans all goch. A Gareth Evans, drws ysa i all goch. A Hugh wedi ennill rai gwrw bron i gyd, ydy fe? Mae wedi ennill 3 yn y clas gwrwod, ydy. Wel, dwi'n meddwl mae'r rhestr fer mae'n neud nawr yw y rhestr terfynol. Bydden ni'n meddwl, mae wedi neud bethau bach yn wyniaeth fel mae wedi neud yn y troion cyn ni. I gadw ni gyd ar flaen yn trad. Odi. Eich merch chi nawr yn cael ei thynnu ymlaen yn drydydd. Waw, mae hi wedi symud ymlaen yn gyflym fel na. Bach o sioc. Chwarae teg i chi. Ond mae'n neis i gael surprise fel la weithiau. Odi. Achos mae'r safon neithiadol o uchel. 13 yn y cylch a i gael carden mae'n mynd i fod yn dipyn o beth. Mae'n hynod o beth a gwir. Ers faint ych chi yn y bryd? I ni'n cadw nhw ys rhyw 5 mlynedd fyna nawr. Ond cerwch chi nôl blynydde mawr na beth oedd y teulu'n cadw. Cerwch chi nôl hynny canrif yn ôl ynddo fe. Na beth oedd ar y ffarm yn wreiddiol. A gweithio'n dda i chi? O, gweithio'n special. Mae'n debyg bod y gwobrenwyl o'r beirniad. Hugh Evans all goch cwrt newydd yn ei gwneud i unwaith yn ragor fan hyn yn nosbarth yr oen menw. Llongyfarchiadau mor iawn i Hugh.